राम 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 सर्वेभ्यः वेलकम टू लर्निंग द चैन नारायणीय क्लास नंबर 11। गुरुरेव गतिर्गुरुमेव भजे गुरुणैव सहास्मि नमो गुरवे न गुरोः परमं शिशुरस्मि गुरोः मतिरस्ति गुरौ मम पाहि गुरो। श्रीकांतो मातुलो यस्य जननी सर्वमंगला जनक शंकरो देवः तं वंदे कुंजराननं पीतांबरं करविराजित शंखचक्रकौमोदकी सरसिजं करुणासमुद्रं राधा सहायमति सुंदर मंदहासं बातालयेश मनीषं हृदि भावयामि। We start with the division from halfway through third dashakam and the complete fourth dashakam. Panelists. Bhavad bhaktis tavat pramukha madhura tvat guna rasat kimap प्यारूढ़ा चेदखिल परिताप प्रशमने पुनश्चान्ते स्वान्ते विमल परिबोधोदयमिलन् महानन्दाद्वैतं दिशति किमतः प्रार्थ्यमपरम् विधूय क्लेशान्मे कुरु चरणयुग्मं धृतरसं भवत्क्षेत्र प्राप्तौ करमपि च ते भूपूजन विधौ भवन्मूर्त्या लोके नयनमथ ते पाद तुलसी परिघ्राणे घ्राणं श्रवणमपि ते चारु चरिते प्रभूताधिव्याधि प्रसभ चलिते मामक हृदि त्वदीयं त्वद्रूपं परमरस चिद्रूपमुदियात् उदञ्च द्रोमाञ्चो गलित बहुहर्षाश्रुनिवहः यथा विस्मर्यासं दुरुपशमपीडापरिभवान् मरुद्गेहाधीशत्वयि खलु पराञ्चोऽपि सुखिनः भवत्स्नेही सोऽहं सुबहु परितप्ये च किमिदम् अकीर्तिस्ते मा भूद्वरद गदभारं प्रशमयन् भवद्भक्तोत्तं सञ्झटिति कुरु मां कंसदमना किमुक्तैर्भूयोभिस्तव हि करुणा यावदुदियात् अहं तावद्देव प्रहित विविधार्थ प्रलपितः पुरः कृत्ते पादे वरद तव नेष्यामि दिवसान् यथा क्लिप्ते पुरः क्लिप्ते पादे वरद तव नेष्यामि दिवसान् यथा शक्तिव्यक्तन्नतिनुति निषेवा विरचयन् इति श्रीमन्नारायणीये भक्तस्वरूपवर्णनं भक्तिप्रार्थना चेति तृतीयं दशकं समाप्तम् नारायणाखिलगुरो भगवन् नमस्ते। अथ चतुर्थं दशकं
कल्यतां मम कुरुष्वतावतीं कल्यते भवदुपासनयया स्पष्टमष्टविधयोगचर्यया पुष्टया श्रुतवतुष्टिमाप्नुयाम्। ब्रह्मचर्य दृढ़तादिभिर्यमैः आप्लवादिनियमैश्च पाविताः कुर्महे दृढ़ममी सुखासनम् पंकजाद्यमपि वा भवत्पराः तारमन्तरनुचिन्त्य सन्ततम् प्राणवायुमभियम्य निर्मलाः इन्द्रियाणि विषयादथापहृत्य स्महे भवदुपासनोन्मुखाः अस्फुटे वपुषिते प्रयत्नतः धारये मधिषणां मुहुर्मुहुः तेन भक्तिरसमन्तराद्रताम् उद्वहेम भवदङ्घ्रिचिन्तकाः विस्फुटावयवभेदसुन्दरं त्वद्वपुः सुचिरशीलनावशात् अश्रमं मनसि चिन्तयामहे ध्यानयोगनिरतास्त्वदाश्रयाः ध्यायतां सकलमूर्तिमीदृशीम् उन्मिषन् मधुरता हृदात्मनां सान्द्रमोदरसरूपमान्तरं ब्रह्मरूपमयितेव भासते तत्समास्वदनरूपिणीं स्थितिं त्वत्समाधिमयि विश्वनायक आश्रिताः पुनरतः परिच्युतौ आरभे महि च धारणादिकम् इत्थमभ्यसन निर्भरोल्लसत् त्वत्परात्मसुखकल्पितोत्सवाः मुक्तभक्तकुलमौलिताङ्गताः सञ्चरेम शुकनारदादिवत्। त्वत्समाधिविजये तु यः पुनः मङ्क्षुमोक्षरसिकः क्रमेण वा योगवश्यमनिलं षडाश्रयैः उन्नयत्यज शुषुम्नयाशनैः। लिङ्गदेहमपि सन्त्यजन्नथः लीयते त्वयि परे निराग्रहः ऊर्ध्वलोककुतुकी तु मूर्धतः सार्धमेव करणैर्निरीयते। अग्निवासरवलर्क्षपक्षगैः उत्तरायणजुषा च दैवतैः प्रापितो रविपदं भवत्परः मोदवान् ध्रुवपदान्तमीयते। आस्थितोऽथ महरालये यदा शेषवक्त्रदहनोष्मणार्द्यते ईयते भवदुपाश्रयस्तदा वेधसः पदमतः पुरैव वा तत्र वा तव पदेऽथवा वसन् प्राकृतप्रलय एति मुक्तिताम् प्राकृतप्रलय एति मुक्ततां स्वेच्छया खलु पुरा विमुच्यते संविभिद्य जगदण्डमोजसा। तस्य चक्षितिपयो महो निलद्यो महत् प्रकृतिसप्तकावृतीः तत्तदात्मकतया विशन् सुखी याति ते पदमनावृतं विभो। अर्चिरादिगतिमीदृशीं व्रजन् विच्युतिन्न भजते जगत्पते सच्चिदात्मक भवद्गुणोदयान् उच्चरन्तमनिलेश पाहि माम्। इति श्रीमन्नारायणीये
अष्टांग योग वर्णनं नाम योग सिद्ध वर्णनं चेति चतुर्थं दशकं समाप्तं नारायणाखिल गुरो भगवन् नमस्ते so we will good chanting we will start with the fifth dashakam now the fifth dashakam is in the same chandas as the second dashakam that is the shartula vikriditam with 19 letters so the pause is after 12 letters in the slide I have not marked the pauses today I hope since we have already gone through the second dashakam by the raga itself you will know where the pause will come if the pause cannot be given there because the word is a compound word a samasta pada then we give it at a place where it can be given if at all you have to take the breath or you tell the whole line together 19 letters is not so it is exactly same as the second dashakam the same chandas that we are going to follow so let us start with the fifth dashakam raghuna chandra व्यक्ताव्यक्तमिदं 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 न किञ्चिदभवत् न किञ्चिदभवत् न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृत प्राक् प्राकृत प्राक् प्राकृत प्रक्षये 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 मायायां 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 गुणसाम्यरुद्धविकृतौ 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 त्वय्यागतायालयम् त्वय्यागतायालयम् So this is the first time we are coming across the anuswara followed by lakara. So very similar to the ya and va, you have to say it as yalayam. So just as we have seen it multiple times, vakara and yakara. Similarly, you have to give it the nasal pronunciation as agatayalayam. No mrityuscha. No mrityuscha. No mrityuscha. Tadamritancha samabhut. Tadamritancha samabhut. तदामृतञ्च समभूत् नान्हो न रात्रेः नान्हो न रात्रेः नान्हो न रात्रेः स्थितिः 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 तत्रैकस्त्वं तत्रैकस्त्वं तत्रैकस्त्वम् अशिष्यथाः किल अशिष्यथाः किल अशिष्यथाः किल परानन्दप्रकाशात्मना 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 व्यक्ताव्यक्तमिदन्न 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 किञ्चिदभवत् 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 प्राक् प्राकृतप्रक्षये प्राक् प्राकृतप्रक्षये प्राक् प्राकृत प्रक्षये मायायां गुणसाम्य मायायां गुणसाम्य मायायां गुणसाम्य रुद्धविकृतौ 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 त्वय्यागतायालयम्
त्वय्यागतायाल्लयम् त्वय्यागतायाल्लयम् नो मृत्युश्च तदामृतम् नो मृत्युश्च तदामृतम् नो मृत्युश्च तदामृतम् च समभून्नाह्नः च समभून्नाह्नः च समभून्नाह्नः न रात्रे स्थितिः न रात्रे स्थितिः न रात्रे स्थितिः तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः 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 किल परानन्द किल परानन्द किल परानन्द प्रकाशात्मना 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 व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृतप्रक्षये प्राक् प्राकृतप्रक्षये प्राक् प्राकृतप्रक्षये व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृतप्रक्षये व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृतप्रक्षये व्यक्ताव्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृतप्रक्षये मायायां गुणसाम्यरुद्धविकृतौ मायायां गुणसाम्यरुद्धविकृतौ मायायां गुणसाम्यरुद्धविकृतौ त्वय्यागतायाल्लयम् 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 मायायां गुणसाम्यरुद्धविकृतौ त्वय्यागतायाल्लयम् मायायां गुणसाम्यरुद्धविकृतौ त्वय्यागतायाल्लयम् मायायां गुणसाम्यरुद्ध विकृतौ त्वय्यागतायाल्लयम् नो मृत्युश्च तदामृतं च समभूत् नो मृत्युञ्च तदामृतं च समभूत् नो मृत्युश्च नो मृत्युश्च तदामृतं च समभूत् नो मृत्युश्च तदामृतं च समभूत् नाह्नो न रात्रे स्थितिः नाह्नो न रात्रे स्थितिः नाह्नो न रात्रे स्थितिः नो मृत्युश्च तदामृतं च समभून्नाह्नो न रात्रे स्थितिः नो मृत्युश्च तदामृतं च समभून्नाह्नो न रात्रे स्थितिः नो मृत्युश्च तदामृतं च समभून्नाह्नो न रात्रे स्थितिः तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः किल तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः किल तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः किल परानन्दप्रकाशात्मना परानन्दप्रकाशात्मना तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः किल परानन्दप्रकाशात्मना तत्रैकस्त्वमशिष्यथाः
किल परानंद प्रकाशात्मना तत्रैकस्त्वमशिष्यथा किल परानंद प्रकाशात्मना व्यक्ता व्यक्तमिदन्न किञ्चिदभवत् प्राक् प्राकृत प्रक्षये मायायां गुणसाम्यरुद्ध विकृतौ त्वय्यागतायाल्लयम् नो मृत्युश्च तदा मृतं च समभून्नान्हो न रात्रे स्थितिः तत्रैकस्त्वमशिष्यथा किल परानन्द प्रकाशात्मना सेकेंड श्लोक स्फूर्ति रिपीट आफ्टर मी काल कर्म गुणाश्च कालः कर्म गुणाश्च कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवहाः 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 when you split there is a visarga there जीवनिवहाः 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 विश्वञ्च कार्यं विभो विश्वञ्च कार्यं विभो विश्वञ्च कार्यं विभो चिल्लीलारतिमेयुषि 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 त्वयि तदा त्वयि तदा त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः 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 तेषान्नैव वदन्ति तेषान्नैव वदन्ति तेषान्नैव वदन्ति असत्त्वमयि भोः असत्त्वमयि भोः असत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् नो चेत् किं गगन नो चेत् किं किं गगन नो चेत् किं गगन प्रसूनसदृशाम् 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 भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः कालः कर्म गुणाश्च कालः कर्म गुणाश्च कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवहा विश्वञ्च जीवनिवहा विश्वञ्च जीवनिवहा विश्वञ्च कार्यं विभो कार्यं विभो कार्यं विभो चिल्लीलारतिं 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 एयुषि त्वयि तदा एयुषि त्वयि तदा एयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः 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 तेषान्नैव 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 वदन्त्यसत्त्वमयि भोः वदन्त्यसत्त्वमयि भोः वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् नो चेत् किम्
नो चेत् किम् नो चेत् किम् गगनप्रसूनसदृशाम् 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 भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवहाः कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवहाः कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवहाः विश्वं च कार्यं विभो विश्वं च कार्यं विभो विश्वं च कार्यं विभो कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवः विश्वं च कार्यं विभो कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवः विश्वं च कार्यं विभो कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवः विश्वं च कार्यं विभो चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः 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 चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् शक्त्यात्मना तिष्ठताम् तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् तेषान्नैव तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः भूयो भवेत् सम्भवः नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् भूयो भवेत् सम्भवः नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् भूयो भवेत् सम्भवः नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् भूयो भवेत् सम्भवः कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवः विश्वं च कार्यं विभो चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशाम् भूयो भवेत् सम्भवः Very good. Well recited. Move on to the third shloka. Ramya, read after me. Evancha dviparardha. Evancha dviparardha.
एवं च द्विपरार्थ काल विगता वीक्षाम काल विगता वीक्षाम काल विगता वीक्षाम सिसृक्षात्मिकाम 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 बिभ्राणे त्वयि बिभ्राणे त्वयि बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनि चुक्षुभे त्रिभुवनि चुक्षुभे त्रिभुवनि भावाय माया स्वयं भावाय माया स्वयं भावाय माया स्वयं मायातः खलु मायातः खलु मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टम् कालशक्तिरखिला दृष्टम् कालशक्तिरखिला दृष्टम् स्वभावोऽपि च स्वभावोऽपि च स्वभावोऽपि च प्रादुर्भूय गुणान् प्रादुर्भूय गुणान् प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुः विकास्य विदधुः विकास्य विदधुः तस्याः सहायक्रियाम् तस्याः सहायक्रियाम् तस्याः सहायक्रियाम् एवं च द्विपरार्धकाल एवं च द्विपरार्धकाल एवं च द्विपरार्धकाल विगता वीक्षाम विगता वीक्षाम विगता वीक्षाम सिसृक्षात्मिकाम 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 बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनि भावाय त्रिभुवनि भावाय त्रिभुवनि भावाय माया स्वयं माया स्वयं माया स्वयं मायातः खलु मायातः खलु मायातः खलु कालशक्तिः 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 अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः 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 सहायक्रियाम् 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 एवं च द्विपरार्धकालविगतावीक्षाम् एवं च द्विपरार्धकालविगतावीक्षाम् एवं च द्विपरार्धकालविगतावीक्षाम् सिसृक्षात्मिकाम् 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 एवं च द्विपरार्धकालविगतावीक्षां सिसृक्षात्मिकाम्
एवं च द्विपरार्ध काल विगता वीक्षां सिसृक्षात्मिकाम् एवं च द्विपरार्ध काल विगता वीक्षां सिसृक्षात्मिकाम् बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं मायातः खलु कालशक्तिः मायातः खलु कालशक्तिः मायातः खलु कालशक्तिः अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च अखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः तस्याः सहायक्रियाम् एवं च द्विपरार्धकालविगतावीक्षां सिसृक्षात्मिकां बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवने भावाय माया स्वयम् मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्याः सहायक्रियाम् वेरि गुड् द सेकेण्ड् लैन् हियर् सिन्स् देर् आर् लाट् आफ् महाप्राणास् इट् विल् टेक् अ लाट् आफ् ब्रेत् सो यु हाव् टु होल्ड् इन् सो मच् ब्रेत् अण्ड् से It is not difficult, but there are many Mahapranas. Shloka number 4, Raghunandananna. Maya sannihitaha. Maya sannihitaha. Maya sannihitaha. Apravishtavapusha. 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 साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः
भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः विविशिवान् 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 जीवोऽपि नैव परः जीवोऽपि नैव परः जीवोऽपि नैव परः कालादिप्रतिबोधिता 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 अथ भवता अथ भवता अथ भवता संचोदिता च स्वयं संचोदिता च स्वयं संचोदिता च स्वयं माया सा खलु माया सा खलु माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजत् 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 योऽसौ महानुच्यते योऽसौ महानुच्यते योऽसौ महानुच्यते मायासन्निहितो प्रविष्टवपुषा मायासन्निहितो प्रविष्टवपुषा मायासन्निहितो प्रविष्टवपुषा साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतः विविशिवान् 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 जीवोऽपि नैव परः जीवोऽपि नैव परः जीवोऽपि नैव परः कालादि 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 प्रतिबोधिताथ भवता प्रतिबोधिताथ भवता प्रतिबोधिताथ भवता संचोदिता च स्वयं संचोदिता च स्वयं संचोदिता च स्वयं माया सा खलु बुद्धितत्त्वम् माया सा खलु बुद्धितत्त्वम् माया सा खलु बुद्धितत्त्वम् असृजद्योऽसौ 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 महानुच्यते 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 Here in the third line, if you see, there is bodhitatha bhavata. So there is dhakara mahaprana followed by dhakara alpaprana, then tha and bha, two mahapranas. So it is a little difficult to pronounce when you are just starting off. But again, like last class I had said, you have to split it part by part, even if it doesn't make sense. You have to go as bodhitatha or bodhita. Just those three letters you take and perfect it. Bodhita, then bodhita tha, then bodhita tha bhavata. That's how you have to slowly practice that part. If you do not get the exact mahapranas and alpapranas, that's how you have to go through that. Maya sannihito pravishta vapusha. Maya sannihito pravishta vapusha. मायासन्निहितो प्रविष्टवपुषा साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान् साक्षीति गीतो भवान्
माया सन्निहितो प्रविष्ट वपुषा साक्षीति गीतो भवान् माया सन्निहितो प्रविष्ट वपुषा साक्षीति गीतो भवान् माया सन्निहितो प्रविष्ट वपुषा साक्षीति गीतो भवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः जीवोऽपि नैवापरः जीवोऽपि नैवापरः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः कालादिप्रतिबोधिताथ भवता कालादिप्रतिबोधिताथ भवता कालादिप्रतिबोधिताथ भवता सञ्चोदिता च स्वयं सञ्चोदिता च स्वयं सञ्चोदिता च स्वयं कालादिप्रतिबोधिताथ भवता सञ्चोदिता च स्वयं कालादि प्रतिबोधिताथ भवता सञ्चोदिता च स्वयं कालादिप्रतिबोधिताथ भवता सञ्चोदिता च स्वयं माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजते माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजत् माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजत् योऽसौ महानुच्यते योऽसौ महानुच्यते योऽसौ महानुच्यते माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजद्योऽसौ महानुच्यते माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजद्योऽसौ महानुच्यते माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजद्योऽसौ महानुच्यते I'll repeat the whole shloka. Yes, the whole shloka. माया सन्निहितो प्रविष्ट वपुषा साक्षीति गीतो भवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः कालादिप्रतिबोधिताथ भवता सञ्चोदिता च स्वयं माया सा खलु बुद्धितत् त्वमसृजद्योऽसौ महानुच्यते रम्या श्लोका नंबर 5 रिपीट तत्रासौ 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 त्रिगुणात्मकोऽपि च त्रिगुणात्मकोऽपि च त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् जीवेऽस्मिन् खलु जीवेऽस्मिन् खलु जीवेऽस्मिन् खलु निर्विकल्पमहम् निर्विकल्पमहम् निर्विकल्पमहम्
इत्युद्बोध निष्पादकः इत्युद्बोध निष्पादकः इत्युद्बोध निष्पादकः चक्रेस्मिन् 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 सविकल्पबोधकम् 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 अहं तत्त्वं महान् खल्वसौ अहं तत्त्वं महान् खल्वसौ अहं तत्त्वं महान् खल्वसौ सम्पुष्टं त्रिगुणैः सम्पुष्टं त्रिगुणैः सम्पुष्टं त्रिगुणैः तमोति बहुलम् तमोति बहुलम् विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् दट विष्णो दणकार जस्ट लिटिल मोर विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् तत्रासौ त्रिगुणात्मकः तत्रासौ त्रिगुणात्मकः तत्रासौ त्रिगुणात्मकः अपि च महान् अपि च महान् अपि च महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् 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 जीवेस्मिन् खलु जीवेस्मिन् खलु जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमिति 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 उद्बोधनिष्पादकः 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 चक्रेस्मिन् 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 सविकल्पबोधकमहं तत्त्वम् सविकल्पबोधकमहं तत्त्वम् सविकल्पबोधकमहं तत्त्वम् महान् खल्वसौ महान् खल्वसौ महान् खल्वसौ सम्पुष्टम् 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 त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् विष्णो भवत् प्रेरणात् तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् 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 तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधानस्वयम् तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान्
आत्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधान स्वयं तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् तत्सत्त्वप्रधान स्वयम् जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पम् जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पम् जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पम् अहमित्युद्बोधनिष्पादकः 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 जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमित्युद्बोधनिष्पादकः जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमित्युद्बोधनिष्पादकः जीवेस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमित्युद्बोधनिष्पादकः चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वम् चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वम् चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वम् महान् खल्वसौ महान् खल्वसौ महान् खल्वसौ चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वं महान् खल्वसौ चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वं महान् खल्वसौ चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहन्तत्वं महान् खल्वसौ सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् विष्णो भवत्प्रेरणात् विष्णो भवत्प्रेरणात् विष्णो भवत्प्रेरणात् सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलं विष्णो भवत्प्रेरणात् सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलं विष्णो भवत्प्रेरणात् सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलं विष्णो भवत्प्रेरणात् तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधान स्वयम् जीवेऽस्मिन् खलु जीवेऽस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमित्यब्धोध उद्बोधनिष्पादकः चक्रेऽस्मिन् स चक्रेऽस्मिन् सविकल्प बोधक महान् तत्त्वं महान् खल्वसौ रिपीट अगेन चक्रेऽस्मिन् थर्ड लाइन चक्रेऽस्मिन् सविकल्प बोधक महान् तत्त्वं महान् खल्वसौ सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलम् विष्णो भवत्प्रेरणात् सो दैट्स हाउ डिफिकल्ट इट इज बट विथ प्रैक्टिस इट विल श्योरली कम ऑल्सो आई जस्ट वांटेड टू से द रिकॉर्डिंग्स ऑफ द सेपरेट दशकम अ कपल ऑफ वॉलंटियर्स मिस्टर गुरु श्रीनिवासन अलोंग विद हिज डॉटर एंड देन इंडिपेंडेंटली मल्लिका information they have offered. So I will upload those videos tomorrow in the class, whichever the dashakams that I have recited completely, they have edited it out for the video and I will post them on YouTube so that you can listen only to those. And a lot of people had asked.
Also on the website, I have still not uploaded the Dashakam 5 and the script for those in any of the languages. So I will upload those scripts also. Tomorrow itself, I will upload the 5th and 6th Dashakam. I will be uploading tomorrow the scripts. I'm sorry, I have not uploaded info, but I will upload that. Anyway, these scripts on the slide, you will anyway have by tomorrow when I upload the video of this particular class. Now I will recite the 5 shlokas that we have learned today. And then we will have some revision recitation by the students, which we could not do to some connection problem last class. And if time allows, we will have some questions. Atha panchamam dashakam vyakta vyaktam idanna kinchit abhavat prak prakrita prakshaye mayayam guna samya ruddha vikrutau त्वय्यागतायां लयं नो मृत्युश्च तदामृतं च समभून्नान्धो न रात्रे स्थितिः तत्रैकस्त्वमशिष्यथा किल परानन्दप्रकाशात्मना कालः कर्म गुणाश्च जीवनिवः विश्वं च कार्यं विभो चिल्लीलारतिमेयुषि त्वयि तदा निर्लीनतामाययुः तेषान्नैव वदन्त्यसत्त्वमयि भोः शक्त्यात्मना तिष्ठताम् नो चेत् किं गगनप्रसूनसदृशां भूयो भवेत्सम्भवः एवञ्च द्विपरार्धकालविगतां वीक्षांसि सृक्षात्मिकां बिभ्राणे त्वयि चुक्षुभे त्रिभुवनी भावाय माया स्वयं मायातः खलु कालशक्तिरखिला दृष्टं स्वभावोऽपि च प्रादुर्भूय गुणान् विकास्य विदधुस्तस्या सहायक्रियाम् माया सन्निहितो प्रविष्ट वपुषा साक्षीति गीतो भवान् भेदैस्तां प्रतिबिम्बतो विविशिवान् जीवोऽपि नैवापरः कालादि प्रतिबोधिताथ भवता सन्मोहिता च स्वयं माया सा खलु बुद्धितत्त्वमसृजद्योऽसौ महानुच्यते तत्रासौ त्रिगुणात्मकोऽपि च महान् सत्त्वप्रधान स्वयं जीवेऽस्मिन् खलु निर्विकल्पमहमित्युद्बोध निष्पादकः चक्रेऽस्मिन् सविकल्पबोधकमहं तत्त्वं महान् खल्वसौ सम्पुष्टं त्रिगुणैस्तमोति बहुलं विष्णो भवत्प्रेरणात् In the fourth shloka, after this Vivishivan Jivopi, if we tell it together, we have to tell it as Vivishivan Jivopi. The Sandhi I have not written here. It would become the fifth letter of Chavarga. That is Nya. Vivishivan Jivopi. So only that it is split and written correctly. Should be Vivishivan. Also, there is one Pathabeda here in the third shloka, first line. Evancha dvipararth kala vigatam viksham sisrikshatmikam. So, vigatam, there is, I think, in some books, if you have some books, have vigatam. I think even in Ashtanga, it is vigatam. So today we have learned it as Vigata. If there is a correction, I will correct it in the next class. I will repeat this line again and teach you. It is only, if at all there is a correction, it is Viparartha Kala Vigatam Viksham. This is not wrong. That is another Patha Veda, that's all. So this is also a right Patha that we have learned now.
So now we will go to the revision of fourth, the third half and fourth dashakam by the students. I will put all your hands down, raise it again if you want to recite. You can raise your hands now if you want to recite. Sita 30 Lakshmi Ram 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 30 Lakshmi. Yeah, Ram Ram. Ram. Am I audible? Yes, yes, you're audible. Bhavat Bhakti Stavat Pramukha Madhura Twad Guna Rasat Kimapya Ruda Chedakila Paritapa Prashamani Gunas Chante Swante Vimala Paribodo Dayamidan Mahananda Dvaitam Dishati Kimata Pratyamaparam. Very good. Good recitation. And the Mahaprana again, little more stresses on the Mahaprana. Prathyamaparam Paribodhodayamilan. Other than that, very good. Well done. Thank you. Thank you. Once you have recited, please mute yourself. Okay. Suvarna Sudagoni. Namaskar. Suvarna Sudagoni. Am I pronouncing the name right? Namaskar. Bhavat Bhakti Stavaka Pramukha Madhura. Seventh. Okay. Vidhuya Klesh Guru Charana Yugman Dhritarasam Bhavat Kshetra Praptau Karamapichate Pujana Vidhau Bhavan Murthyalok Murthyaloke Nayanamathate Pada Tulasi Parikrane Granam Parikrane Granam Shravanamapite Charu Charite. Very good. Wonderful. Thank you. Thank you. Radha Ram Mohan. Namaste, sir. Namaste. Next one, no? Or the same? Yes. No, next. Eighth one. Prabhu Tadhi Vyadhi Prasabha Chalite Mamaka Hridi Tvadiyam Tvadrupam Paramarasa Chidrupam Udiyat Udan Chadro Mancho उदंचद्रो मांचो गलित बहु हर्षाश्रुनिवहः यथा विस्मर्यासं दुरुपशम पीड़ा परिभवान. Very good. Well recited. Correct. Thank good you, sir. Good pronunciation. Sita Lakshmi Ammal. Ram, Ram, Ram. Ram, Ram. The next loka. Yes, the one on the. Neha Dishatvai Khalu Paramcho Pissukhinah. I'm can't. Ninth one I have to say. Yeah, yeah, ninth one. Yes, please tell. The whoever has. Please mute yourself. Marut geha disha tvai khalu paran jopi sukinaha bhavasnehi soham subahu paritapye cha kimitam akirtiste maput varada gadaparam prashamayan bhavat Bokto tamsam jaditi kuru mam kamsatamana. Just tell only the first word of the last line. Bhavat bhakto tamsam. Okay. Bhavat bhakto tamsam. I want you to stress on the Mahaprana.
भवत भक्तोक्तम सम ओके आई विल ट्राई भवत भक्तोक्तम सम छेदिति गुरु यू आर स्ट्रेसिंग ऑन द ता आल्सो ओनली द टू भास शुड बी स्ट्रेस्ड भवत भक्तोक्तम सम भवत भवत भक्तोक्तम सम So okay. similarly, you have to practice for all other. So you list the pranayama, marudgeha, tisha, and bhavat. So stop there. Tell only that word and practice that way. Okay, okay. I will do that. Thank you. Thanks. Ari Bhanumati. Nam Nam. Ram Ram. Kimok dair buyo bis. तव हि करुणायामदिदियात् अखण्डावद्देव प्रहित विविदार्द प्रलपितः पुरः क्लुप्ते पादे वरदधवनेष्यामि दिवसान् यदा शक्तिव्यक्तं नदिनुदिनिषेवा विरचयन् इति श्रीमन्नारायणीये भक्तस्वरूपवर्णनं भक्तिप्रार्थनासेदि तृतीयं दशकं समाप्तम् नारायण अखिल गुरो भगवन् नमस्ते लिटिल मोर यू कैन गिव कॉन्सेंट्रेशन ऑन द महाप्राणास गुड प्रेजेंटेशन या थैंक यू नंबियूर गिरी राम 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 कल्यतां मम गुरुष्वदावतीं कल्यते भवतु वासनं यया स्पष्टमष्टविधयोगच्छयया पृष्टया सुतव दृष्टिमाप्नुयां राम राम ब्रह्मचर्या दृढतादिविद्यमै आप्लवादिनियमै च भाविता गुर्मगे दृढमभीशुकासनम् अङ्गसाध्यमभिवाभवत्पराः सो हियर द विसर्गास् यमैः यू हैव टु गिव द विसर्ग एंड लीव इट यू आर नॉट गिविंग द विसर्ग इन द एप्ट वे ब्रह्मचर्य दृढतादि विर्यैः ब्रह्मचर्य दृढतादि विर्यमैः करेक्ट सो यमैः यू हैव टू गिव एंड लीव इट ओनली देन इट साउंड सिमिलरली फॉर ऑल द अदर विसर्गस एंड दिस चकार जकार जस्ट सी द डिफरेंस गुड रेसिटेशन ओके राम राम सो इन द फोर्थ दशक विल टेक टू श्लोकास एट अ टाइम बिकॉज़ इट इज स्मॉल श्लोकास पुष्कला एस राम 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 तार मंत्र अनुचिंत्य संततम् प्राणवायुमभियम्य निर्मलाः इन्द्रियाणि विषयादता बहृत्यास्मके भवतु पासनोन्मुखाः अगेन महाप्राण लिटिल मोर स्ट्रेस ऑन द फोर्थ श्लोक अस्फुटे वभुषिते अस्फुटे वभुषिते प्रयत्न नो नो डोंट गो फॉरवर्ड ओनली फा अस्फुटे अस्फुटे द टकार शुड नॉट बी महाप्राण ओनली फा अस्फुटे अस्फुटे नो द महाप्राण इज कमिंग ऑन द टकार It should come only on the phakara. Asphute. Asphute. Just say spu. Asphute. No ta. Only spu. As. Don't tell a. Tell spu. Asphute. No, don't tell any other word. Tell only spoo.
Just repeat after me. Spu. Spu. Ah. That itself you tell five times. Spu. Spu. Ah. Now you tell aspute. Aspute. Ah, better. The takara is still getting mahaprana. That's how you have to practice. Now tell the whole shloka. Aspute vabushite prayatnatah tāraye madishana muhur dāraye madishana muhur muhuh tena bhakti rasa mantra ratratam udvahe mabhavatangri chintatah. So you have to concentrate on all the mahapranas the way I have the way I taught you now. So this is for everybody. I'm just teaching one person because I'm listening to them. This is exactly, if you are not getting the mahaprana, you should take only that letter, pronounce it separately, and then go ahead. Okay. Okay. Thanks, sir. Ram Ram Ram. Ram. Aparna Bayo. Aparna Bayo. It's self-muted. Ram Ram. You're unmuted. Ram Ram. Okay. Not able to hear. Next person. Geetu 14384. Geetu 14384. Ram Ram. Ram Ram. Geetu 14384. Ram Ram. Okay, not able to hear. Neil 1963. Neil 1963. Ram Ram. Ram Ram. Ram Ram. Visvudha bhayava bheda sundaram. त्वद्वबुसुचिरशीलनावशाद अश्रमद अश्रमं मनसि चिन्तयामहे ध्यानयोगनिरतास्वदाश्रयाः ध्यायतां सकलमूर्तिमीदृशीम् उन्मिषीन्म उन्मिषीन्मधुरताहृतात्मनाम् सान्द्रमोदरसरूपमान्तरं ब्रह्मरूपमयितेव भासते. The mahapranas are very good. Here, Brahma, tell Brahma. Brahma, Brahma. That akara should come even while reciting. You're able to tell it separately. Brahmarupamayi. Okay. Good, good reciting. ब्रह्मरूपमयितेव भासते. Thank you, sir. Sankriti. Ram Ram. Ram Ram. Sankriti. Ram Ram. Ram Ram. Yes. Tassamasvadanarupinim sthitim Tvatsamadhimai Vishwanayaka आश्रिता पुनरत्पर्युच्यतौ आरभेदिमहि च धारणादिकम्. Repeat the third line. I want you to say आश्रिता पुनरतः परिच्य. Both the visargas, the उपध्वनीया sound, that is almost like F sound should come. The third line. Repeat the third line. आश्रिता पुनरतः परिच्युतौ. Don't do mahaprana on the takaras that you said properly. So only ashrita punarata paryuchyatau. So you're getting. So every place you have to concentrate and tell that. Okay. Everybody else, do not just read because all of us can read. The point is to learn the exact pronunciation, how to pronounce, and then tell it along with bhakti. So that let us learn here slowly.
good. Eighth shloka. Okay. इत्तमभ्यसन निर्भलोल्लसत् त्वत्परात्मसुखकल्पितोत्सवाः मुक्तभक्तकुलमौलिताङ्गताः सञ्चरेम सुखनारदादिवत्. This is not su, it is shu, shuka. Shuka, okay. Sancharema shukanaradadivat. See, you are getting the pronunciation, there is nothing wrong. So you know, you just have to notice it there and then read it with concentration. Oh, good. Dhanyavada. Dhanyavada. Venkata Subramanyam yan Narasimha. Okay. Tatsamadhi vijaye tu yah puna mangshu moksha rasika kramena va yoga vashyam rasika लिङ्गदेहमपि सन्त्यजन्नतः लीयते त्वयि परे निरग्रहः ऊर्ध्वलोक निरग्रहः निराग्रहः ऊर्ध्वलोककुतुकीतुमूर्धतः सार्धमेव करणै निरीयते. Karanairniriyate. See, all of you will get it. There is no doubt. The pronunciation is not something you will not get. Everybody, you will get. You just have to listen to the recording and then practice with. You have to notice each letter and practice. Do not try to go fast. Slowly you practice and then you can go fast. Good recitation. So we will stop here with the recitation today with shloka 10. I will put down all your hands. If anybody has questions, just 2-3 questions we will take today. Any questions? Raghunandan Ramra. Okay. That's not talking. Shweta 209. Yes. Ram Ram. Ram Ram. Yes. In the first shlokam of the fourth dashakam, that Brahmacharya, is it Brahmacharya or Brahma? It's written as Brahma, but we say it as Brahma. Yeah, yeah, that is a usual question. It is the second shloka of the fourth dashakam. So, So Brahmacharya, you write it as Brahma. According to the Vedic and traditional pronunciation, only with the Hakara, we pronounce the Hakara after the Makara or the Nakara. Only when this Ha comes along with either Ma or Na, then the Ha is pronounced in full and the Ma or Na are pronounced in half. For example, Brahmanaha. So even though we write it as Hakara in half and Makara in full, the pronunciation is the other way around. And similarly for Vanhihi, where okay. Avanhi is agni. So that is how traditionally it's pronounced. But you can also pronounce it as Brahma. That is Vyakarana Ritya, that is also correct. But traditionally, from the Vedas and in all our, the way the old elders recite is Brahma. With Makara half and then Hakara following in full. So that's how we keep it, because that's how traditionally we are reciting that. With Makara and Nakara, that's how the Hakara goes. Okay. Thank you.
Namaste, sir. Namaste. Namaste. Ram. Namaste. Ram Ram. Sir, in the fourth dashakam, 13th sloka, in my book, actually, they written as Svachaya Khalu Purapi. But in your it is Puravi yes, yes. is coming. Ask it on the question panel. So that's what I said. There are a lot. As we go along, we will get a lot of Patabhedas like this. Like okay. today also, I showed you in the third shloka there, Vigatam Viksham. So this is neither of them are wrong. The book is also correct. This is also correct. The book that you have is also correct. This is also correct. So we can use either of them. Since we are following the Shastri book, I will hold on to this in the slide. That's all. Okay. But the meaning won't change, right, sir? Puravi. So Puravi Muchyate means he will get moksha. Puravi Muchyate. Okay. Muchyate, both mean the same. So therefore, it will come the same meaning. Meaning will not change anywhere. But some small difference like this might be there. Okay. I have one more question, sir. See, after that Pura, why that in the Lipi, why S type of is coming actually? Do you need to strike something? Pura, or? When the Lipi, when the Patha is Pura Api, we should treat it as Pura and Api. So Pura. There are two words. Api, Pura Api. Pura Api Muchyate. So to show the Dirgha Sandhi there, they will usually put that S mark. Book. I think today in some shloka, like the Pade Thava here, today in some shloka, the S mark. That's it. It is Pura Api. Dhanyavada. Dhanyavada. Question by Dhano RECT. Ram Ram. Ram Ram. I had a question on today's class. In the fifth or fourth sloka, I'm not sure, where it comes as Udbodha, right? If you could Udbodha. Just go to that. Yes, I am. Yeah. Fifth sloka. So there, So here, the burs half and thus full, right? Is that the correct way or is it Udbodha burs coming as a complete swara? So I was thinking burs is full. This is how it is written. Bur is full over there. Dakara is half, Bakara is full, Udbodha. Okay, okay. So the script is correct, right? I just wanted to clarify. It's also correct. And the pronunciation during class was also correct. Okay, okay. Thank you. Namaskar. Dakara, this is how it is written. Whether it is Udgavaha or Udgayati, whichever it is, this is how this is how we usually write. And then below that, the full letter whichever comes. Sure, sure. Okay. Thank you. Dhanyavad. Then, Vidya Lakshmi R. Vidya Lakshmi R. Okay. Shrikant Machavodu. Ram Ram. I had a very technical question. For any chandas, is there a way to like recite the shloka based on the charas? So there is no particular. See, this raga itself that we put is only for our own to make it easy. Any raga that you feel good. So for bigger chandas, there are two three ragas. For example, the Bhagavad Gita itself, which is in Anushtup chandas. There are each one recites in a different raga. You can say Dharma Kshetre Guru Kshetre is one raga. Dharma Kshetre Guru Kshetre. So in some Patashalas they recite in a very without a raga form. In Chinmaya Mission, if you see, they have a very nice raga for that. So there is no particular raga for any of the shloka or any chandas. If you see Saundara Hari or Shivanandara Hari, there are many people who sing it in different ragas. Even Narayaniyam, there is a person who has made each dashaka in different raga. I think they have taken 100 different ragas and made it in 100. So there is no particular raga. It is only for your own simplicity. The way I am teaching is a simple raga which I have learned from elders. That's all. There is no particular. This is not a Carnatic raga also. Just a tune. That's all we should say. We should not even call it a raga. A tune so that you can have some remembrance of that. So for this chandas, this is the way to recite. There is nothing like that. It is not like Veda mantras where there should be swaras this way or that way. You should have Vyakarana Shuddhata,
letters should be pronounced correctly and you should not split it in wrong places. Like in Tamil, we say Sukimi Lagidi Pili. Like that, you should not split it. So here, for example, if you have this shloka, you should not split it as three Gunatmaka OP or something like that. You should not split it. So we should know where the split is, and accordingly, we should split and say in the raga. That's all. There is nothing else relating chandas and raga. But I think the ragam will make the memorization easier. Yes. And I've also heard other people also singing similar kind of ragams, like Professor Rama Subramanyam. If when he tells any shlokam, he sings it just as you actually. That is because I have learned things from him also. He is my uncle, so we have okay. learned from the same gurus, and so our raga is similar. Okay, got it. Thank you. Thank you. Yeah. Kalyana Krishnan. Hi, good morning to you all. Good morning. Just a quick suggestion. Yes. There has been a lot of comments regarding you having recitation on one video recording, and okay. because of the resources allocation, you guys have difficulty. So the question is, since you announced, there have been a couple of volunteers who have edited the part that I have recited separately, and they have made videos which I will be uploading tomorrow. Oh, that's wonderful to hear, because that's it is very nice. The whole part where I recited the shlokas together, that one will be uploaded. No, nice, because I checked a lot of websites. The recitation is not that good. It's a lot of them, the Mahapranas are poorly pronounced. Yeah. Yes. So I appreciate that very much. Thank you very much. Yeah. So a couple of volunteers, Mr. Guru Srinivasan and Mallika Ganesh, have taken up the job. They are helping me do that. Thank you. Vijay Lakshmi Partha Sarathi. Vijay Lakshmi Partha Sarathi. Pavitra 24. I click it and it goes somewhere. Sorry. Pavitra 24, self-muted. And Vijay Lakshmi Parthasarathi also self-muted. Both of you. Ram, Guruji, can you hear me? Yes, I can hear you, Vijay. Hello. So I just wanted to know what is the sound for the Anuswaras before Yara, Lava, Sharsha, Saha? Only for Ya, La and Va, there is a change. For all other Shasha, Saha and Rakara, it is Ma only. For all the others, it is Ma. Only for Ya, La and Va, these three letters, there is this, okay. What we call as the nasal sound. Okay. For which nasal sound, Guruji? For the other Vargas, I can easily tell you that it is the fifth letter of that Varga, and so therefore that nasal sound. For these three letters, special. Yeah. So there is no particular letter in the Varnamana that has to use the letter. So it is, for example, the one I have on screen is Bahunam Vishnu. So assume you're just telling the Vakara and just give a nasal sound along that Vakara. Ati Bahulam Vishnu, Ati Bahulam Vishnu, that's all. Okay. Just use your nose to give that sound. That's all. Okay. With the lakara. For ra and da, what will come, Guruji? For ra, it is makara only. Okay. For la again, it is same. Here you, as you see on the shloka on the screen, agata yal layam, yal layam, yal layam. That's all. Okay. For va, we have to make it I sound. For the thing, Anuswara? Nothing. It is only sound. That nasal sound. Okay. That's all. It is all the nasal. Because in one of the shlokas, you had told us to put I before the, when the Anuswara comes. Before va. I wouldn't have I think asked you to second, put I. Or something. Only if the yeah, I is I. For example, if there is a swara before, then you have to use that. Or else there is no
extra, there's nothing to put there. Okay. Thank you, Ram Ram. Ram. Pavitra 24. Pavitra 24. Ram Ram. Vallam Rekha. Can you hear me? Hello. Pavitra 24. Yes, I can hear you. I have a doubt in the third Dashakam. Yes, tell me. In my book, it is given as in the eighth shloka of the third Dashakam, the second line, it is given as Paramasudra Chidrupa Mudiyat. Eighth shloka of the third Dashakam. Paramasudra Chidrupa Mudiyat. Okay. This was asked in the last class also. It was Paramarasa or Paramasukha. Again, it is the same, Patabeda. So, they either can be said, but we are following Paramahansa. Okay, thank you. Vallam Rekha. Ram Ram. Namaskar. Fifth Dashakam, fifth yes. Slokam. You were explaining, if you can please go to that. Yes. I am confused between when ba and dha in the second line. Nirvikalpa mahamityubdo. Is it the ba comes first or the dha comes first? Dha comes first. The dha is there first, the dha comes first. Okay. That's all. Only with the hakara that problem comes when we say or else in Sanskrit there is no other. Whatever comes first, you read it first. Okay. If you read there, da is first, you read da first, then go to ba. Udbodha. Yeah. Udbodha. Yeah. Okay. Dhanyavad. Dhanyavad. Ari Bhanumati. Ram Ram. Ram Ram. Panchanatham Swaminathan. On the same question this lady asked, how do you decide the order? It's more of a fundamental question, I think. Varnamala, for example, aham ichyut bodha, so dakara comes first and then bakara comes later, right? So if it is ubdodha, the ba will come, how do you write it differently? When you have a samyukta akshara, how do you decide the order? No, the order is whichever is the half letter comes first. Whichever is the full letter comes later. Okay. So in this example, Vidyut Bodhana Bodha Nishpatakaha Vidyut Bodha, right? So the half letter is Dakara or Bakara? The half letter is Dakara. Dakara is actually half there. But even though when you write it, Bakara is only half, right? You don't put the No, that is not how you should see it. No. Bakara is actually written in full. This font is a little that way, but only with da we have to write it that way because we don't have a half da to give it somewhere and then write a full ba. So only with the letter da, all the letters that follow da when da is half come below it. Okay. That's why it confuses. Only the dakara confuses, but it is that's how it is written and we should just get used to it. Or else if you want a more clearly, you should just write da with halanta and then write ba. Correct. That is not how it should be written. It should be written this way. This is the traditional way of writing. It should be written this way. If you want to have no clarity for yourself, that is an okay way of writing. Right. Then additional complication I had is ga and then dha, the mahaprana combined with the dakara, the way they write it, how do you differentiate two? Because sometimes when you see it on the text, they look the same. The gakara only in handwriting it will look same. If somebody writes it with hand. In a printed format, if you see dha, the mahaprana dha as you see here in this shloka, is there will be no line on top and there will be a round, that is a circle on top, dhakara. But for gha, the line will be complete on top. No, but when you combine them together.
when they are combined, like dakara, and then add the dakara, like buddha, then buddha. So how do you differentiate there? I understood, but those kind of combinations will not arise at all. You're saying dhakara followed by ghakara, right? Ghakara followed by dhakara. I don't even know of any word that would come like that, because even if some sandhi happens, the third letter will take. So it'd be the small da or the small ga that will come before the mahaprana. So that two mahapranas with half letters, that is samyuktakshara coming, is very unusual, and then on top of that gha and tha coming is more unusual. Even if it comes textually, you can differentiate it. There is no problem with textually differentiating it, but I have not come across any such this thing. Dhanyavada. So we will end for today. It's we have gone 40 minutes of time. Ram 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 Sarvebhyah. Shubham Astu, we will meet in the next class.